Mingalaba Sita Murujaye What the Buddha Taught podcast Gani Alan Piami Juzo Library Dinimaro What the Buddha Taught Ye Now Soon Chapter Pite Chapter 8 What the Buddha Taught in the World Today Sore Abailego Sabi Pebiadorma Pibare There are some who believe that Buddhism is so lofty and sublime a system that it cannot be practiced by ordinary men and women in this work day, world hours, and that one has to retire from it to monastery or to some quiet place if some desires to be a true Buddhist. This is a sad misconception due evidently to lack of understanding of the teachings of the Buddha. People run to such hasty and wrong conclusions as a result of their hearing or reading causally something about Buddhism written by someone who, as he has not understood the subject, is all its access. Give only a purchase and lopsided view of it. The Buddha's teaching is meant not only for monks in monastery, but also for ordinary men and women living at home with their families. The Noble Eightfold Path, which is the Buddhist ways of life, is meant for all without discretions of any kind. There are some believe that that Buddhism is so lofty and sublime a system that cannot be practiced by ordinary men and women in these work days or hours. The Buddha Tiaro, imminent ne te muere at ready. Young Jales or Nizzy, at the Mui when you Logan sat down Nijare, Alu Damen Luri, Bono, Loga Luda, Yoja Maymaru Pua. Buddhism line I jin do like my whole pool so jai. And that one has retired from it a monastery or some quiet place is one desire to be a true Buddhist. So Bora Bada a sit man pilu pitching lo shin like Loga Gianni Pe Qua Bima Jongan Peari Tamoho Saying Yeti Dwabi Do Trabiro. နေကြရမယ်လို့အချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကအထင်မဲ့မှားကြတယ်။ဒါ even Buddhist country တွေမှာတော့မှပဲကြည်လိုက်မြန်မာပြည်မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းအမျိုးပြောရရှိဟာတော့ထွက်တော့မှလား even ဘယ်လိုလဲရထေးရွာထဲမှာတငယ်ချင်းတွေချင်းချင်းကြားထဲမှာဖျားစကားတရားစကားလေးပြောရင်တော့မှဟာဒီကောင်တော့ထွက်မဲ့ကောင်ဒီကောင်ကဖျားဖြစ်မဲ့အုတ်နီကေစားရအဖြစ်ပြောကြတာရှိတယ်လေနော် This is a sad misconception due evidently to a lack of understanding of the teachings of the Buddha. Da immango allo ayusa ya wane sia kaung ne ayusa alwe mari no. မြတ်စွာဘုရားဟောကြားထားတဲ့တရားတော်တွေကိုကောင်းကောင်းနားမလည်ကြလို့တာအဲ့လိုမျိုးတွေပြောနေကြတာဟာတော်ထွက်မှရမယ်လူတွေနဲ့ဝေးရအောင်သွားမှရမယ်ဟောဖျားဖြစ်တဲ့အုတ်ဒီကေဖျားဖြစ်မဲ့အုတ်ဒီကေစားရအဖြစ်အဲ့လို user တွေကအင်မတန်လွယ်မှားနေပါတယ် People run to set hasty and wrong conclusion as a result of their hearing or reading causally something about Buddhism written by someone who as he has not understood the subject in all itself. Give only the purchase and lopsided view of it. So Buddha ဝါဒကိုဗုဒ္ဓရဲ့တရားတော်တွေကိုအင်မတန်ကိုကြည်ကြည်ညံ့ညံ့နဲ့အဖက်ဖက်ကနေပြီးမှတောင်းစုံနားလေသဘောမပေါက်ထားတဲ့ဒုတွေကမပြည့်မစုံနဲ့တစ်ဖက်ဆောင်နဲ့ရေးသားထားတဲ့စာအုပ်တွေကိုဒီလိုပဲကောက်ပကင်ပြီးမှဖတ်မိပြီးတော့လူပြောသူပြောကြားဘူးနားရတယ်နဲ့ဘုရားတရားတော်တွေပေါ့အဲ့လိုမျိုးအထင်မြင်နေလွဲတယ် ဘယ်လိုလဲ
ကောက်ယူချက်တွေလွဲတယ်ပေါ့လွယ်မတွေကောက်ယူကြတယ် The Buddha's teaching means not only for monks in monasteries but also for ordinary men and women living at home with their families မြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတော်တွေကဘုန်းကြီးကျောင်းမှာနေကြတဲ့ဘုန်းကြီးတွေတရားရှင်တွေအတွက်တာမဟုတ်ဘူးယဟန်တန်ဃာတွေအတွက်တာမဟုတ်ဘူးအိမ်ယာတီထောင်တဲ့လူပေါင်းဘဝမှာနေကြတဲ့တာမန်လူသားယောက်ျားမိန်းမတွေအဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်လည်းဖြစ်တယ် The Noble Eightfold Path which is the Buddhist way of life မဂ်ကြီးရှိပါအရိယာအထင်ကြီးကမဂ္ဂဆိုတာကဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့ဘဝနေနေပဲ It's meant for all အဲ့ဒါအားလုံးကိုရည်ရွယ်တာ without distinctions or any kind တခြားဘယ်လိုပဲဝါခွဲခြားနေရမဟုတ်ဒါကတော့ယဟန်တွေအတွက်ပဲဒါကတော့တောထွက်တဲ့လူတွေအတွက်ဒါကတော့အိမ်မှာနေတဲ့လူတွေအတွက်ဆိုပြီးခွဲခြားနေရမဟုတ်ဘူးဘယ်လိုလူမျိုးမဆိုဘဝနေနေဖြစ်ကျင့်သုံးရမယ့်အားတွေပဲ The vast majority of people in the world cannot turn monks or retire into caves or forests. However, noble and pure Buddhism may be, it would be useless to the masses of mankind if they could not follow it in their daily life in the world of today. But if you understand the spirit of Buddhism correctly, and not only its letter, you can surely follow and practice it while living in the life of an ordinary man. The vast majority of people in the world cannot turn monks. ဆိုကဘာပေါ်မှာရှိတဲ့လူပေါင်းမြောက်များစွာဘုန်းကြီးဝတ်လို့မရဘူးဘုန်းကြီးဝတ်ဖို့မဖြစ်နိုင် or retire into a cave or forest ငါလည်းတောရိပ်တောင်ရိပ်ကိုခုဂူရီထဲမှာတွားနေပြီးမှဘုန်းကြီးယဟန်ဘွားကိုခံယူနိုင်ကြမှာလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့လိုတွေနေနိုင်ကြမှာလည်းမဟုတ်ဘူး However, noble and pure Buddhism may be, it would be useless to mass of the mankind if they could not follow it in their daily life in the world of today. So, ဗုဒ္ဓဝါဒကဘယ်လိုပဲမြင့်မြတ်ပါတယ်ဖြူစင်ပါတယ်လို့ပဲပြောဘယ်လောက်ကောင်းပါတယ်လို့ပဲပြောနေပါစေဒီနေ့ကမ္ဘာပေါ်မှာရှိတဲ့အဲဒီလူသားတွေသူတို့ရဲ့နေ့စဉ်ဘဝမှာအသက်မွေးဝမ်းကြောင်းတွေလုံနေတယ်တနေ့စားဖို့တောက်ဖို့ရုန်းကန်ရှာဖွေနေကြရင်လည်းအဲ့လိုလုံနေကြတဲ့အချိန်မှာဒီပင်လျင်ဗုဒ္ဓရဲ့တရားတော်ကိုမကျင့်သုံးနိုင်ဘူးမလိုက်နာနိုင်ဘူးဆိုရင်ဗုဒ္ဓရှင်ရဲ့တရားတော်တွေကဘယ်လောက်ထိမြင့်မြတ်ပါတယ်ဘယ်လောက်ထိကောင်းပါတယ်ပဲပြောအချီးနှီးပဲတဲ့ But if you understand the spirit of Buddhism correctly, not only its letter, you can surely follow and practice in while living on the life of an ordinary man. အဲ့ဒီလိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ခုနပြောသလိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ဘုရားရဲ့တရားတော်တွေကိုကောင်းကောင်းသိရှိနားလည်နိုင်ပြီဆိုတဲ့အခါသိရှိနားလည်ပြီဆိုတာlikeစာအုပ်ထဲကစကားလုံးတွေအဖြစ်ပဲမဟုတ်ဘဲနဲ့သူတို့ရဲ့သဘောအတိုင်းသူရဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲအနှစ်သာရကိုကောင်းလက်စုပ်လက်ကင်မိပြီးနားလည်ပြီဆိုလို့ရှိရင်လူပောင်လောကမှာတာမန်လူပုဂ္ဂိုလ်အဖြစ်နေထိုင်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမတွေကိုလိုက်နာကျင့်သုံးရတာပဲ There may be some who find it easier and more convenient to accept Buddhism if they do live in a remote place, cut off from the society or others. Others may find that the kind of retirement dues and depresses their whole being both physically and mentally, and that it may not therefore be conducive to the development of their spiritual and intellectual life. There may be some who find it easier and more convenient to accept Buddhism if they do live in a remote place, cut off from the society or other. ချို့လူတွေရှိကောင်းရှိနိုင်လိမ့်မယ်နော်ဒီလိုသူတို့တွေလူသူတွေနဲ့ဝေးရမှနေမယ်လူဖွဲ့စည်းနဲ့အဆက်အသွယ်ဖြတ်ပြီးမှတကူတဲ့ထီးထီးနေခြင်းအပြင်ဒီဗုဒ္ဓသာရရဲ့တရားတွေကိုကျင့်သုံးရတာလက်ခံရတာပို့ပြီးမှလွယ်ကူနိုင်တဲ့လူတွေရှိနိုင်တယ်
Others may find the kind of retirement juice and depress their whole being, both physically and mentally. So တချို့လူတွေအတွက်ကြတော့အဲ့လိုမျိုးနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့စိတ်ကိုရုပ်ကိုအင်မတန်ကိုမှဖိစီးမှုတွေများညှိုးငယ်မှုတွေဖြစ်တဲ့လူတွေလည်းရှိနိုင်တယ် So it may not therefore be conducive to development of their spiritual and intellectual life. So အဲ့ဒါကြောင့်မလို့တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအတွက်ကြတော့ခုနပြောတဲ့လူသူဝေးရမှာနေတယ်လူဖွဲ့စည်းတွေနဲ့ကင်းဝေးပြီးတကူတဲ့ထီထီနေချင်းအဖြစ်သူတို့အတွက်ဘာအကျိုးမှမရနိုင်ဘူးသူတို့အတွက်ဘာသာရေးဆိုင်ရာအကျိုးမြတ်လည်းမရနိုင်လို့အသိဉာဏ်ပညာဆိုင်ရာတိုးတက်မှုလည်းဘာမှဖြစ်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးတဲ့ True renunciations does not mean running away physically from the world. Sariputta, the chief disciples of Buddha, said that one man might live in a forest devoting himself to ascetic practice, but might be full of impure thought and defilements. Another might live in a village or a town, practicing no ascetic discipline, but his mind might be pure and free from defilements. Of these two, said Sariputta, the one who lives a pure life in the village or town is definitely far superior to and greater than the one who lives in the forest. စစ်မှန်တဲ့နိက္ခမအကျင့် true renunciation ဆိုတာတဲ့အဲ့ဒီအကျင့်ဆိုတာတဲ့ does not mean running away physically from the world ဒီကမ္ဘာလောကကြီးကနေရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာရှောင်ခွာထွက်ပြေးလိုက်တာမျိုးကိုပင်ဆိုလိုတာမျိုးမဟုတ်ဘူးတဲ့ဇာရိပုတ္တရာရှင်သာရိပုတ္တရာမြတ်စွာဘုရားရဲ့အက္ခတာဝကအားလုံးသိပြီးသားပဲ The chief disciple of the Buddha သူက said that တနခါတော့သူကပြောတယ် Where man might live in the forest devoting himself to ascetic practice so လူတယောက် maybe တောထဲမှာသူနေကောင်းနေလိမ့်မယ်အဲသူကသူလည်းဒီယတိဟန်နေကျင့်တဲ့အကျင့်နေကျင့်ကြံလိမ့်မယ်တရားကျင့်လိမ့်မယ်ပေါ့လေကဲတောရက်ကိုမိခိုပြီးမှအဲချူချူချင်းချင်းချွေချွေတတာနဲ့နေပြီးတရားကျင့်နေပြီးတော့လည်းပဲ but might be full of impure thought and defilements သူမှာဒါလည်းအင်မတန်ကမတန်ရှင်းမစင်ကြဲတဲ့ညှဉ်းညူးစရာအတွေးတွေစိတ်တွေနဲ့ defilements လို့ခေါ်တဲ့ကိလေသာတွေရှိကောင်းရှိနေလိမ့်မယ်တဲ့ Another တခြားတစ်ယောက် might live in a village or town မြို့တွေရွာတွေထဲမှာနေတော်ညာလဲပဲ practicing no ascetic discipline အဲ့လိုနေပြီးတော့ယတိဟန်နေအကျင့်ကိုမကျင့်တော့လဲပဲ but his mind might be pure and freedom from defilements သူရဲ့စိတ်ကစင်ကြယ်ပြီးမှကိလေသာတွေနဲ့လည်းကင်းဝေးအောင်ကင်းဝေးနိုင်တာပဲတဲ့ကိလေသာအညစ်အကြေးတွေနဲ့လည်းကင်းဝေးဖြူစင်နိုင်တာပဲတဲ့ of these two said Sariputta the one who live a pure life in the village or town is definitely far superior to and greater than the one who live in the forest so ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်တဲ့အဲ့ဒီနှစ်ဦးမှာဆိုမြို့ထဲမှာနေပြီးမှသီလတွေလည်းရှိတဲ့လူသီလတွေလည်းရှိတယ်စိတ်တွေလည်းစင်ကြယ်တဲ့လူဟာခုနတောထဲမှာနေပြီးမှစိတ်တွေအင်မတန်ညစ်ညူးနေတယ်ကိလေသာတွေထူပေါ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ထက်ကတော့ပုံမြတ်တယ်ရှင်သာရိပုတ္တရာပြောအဲ့မြို့ထဲမှာနေတာတောထဲမှာနေတာအရေးမကြီးဘူးဆိုတာကိုသဘောပေါက်ဖို့တဲ့ဟာအတွက်ပေါ့နော်ဒီရဲ့ဟာလေးကိုမျက်စိမှနေကြရလာတဲ့ရှင်သာရိပုတ္တရာရဲ့တရားတော်လေးကိုထည့်ပြီးပြောပြထားတာပေါ့စာရေးဆရာက The common belief that to follow the Buddha's teaching one has to retire from the life is a misconception. It is really an unconscious defense against practicing it. There are numerous references in Buddhist literature to men and women living ordinary, normal family lives who successfully practice what the Buddha taught and realize Nibbana. Vichagotha the Wanderer, who we met earlier in the chapter of Anatta, when asked the Buddha straightforwardly whether there were laymen or women leading the family life who followed his teaching successfully and attained to high
spiritual states. The Buddha categorically stated that there were not one or two, not 100 or 200 or 500, but many more laymen and women leading a family life who follow his teachings successfully and attain to high spiritual states. The common belief, that to follow the Buddha teaching will have to retire from the life is misconception. So, so it is really an unconscious defense against practicing it. Defense လုပ်ပြီးမှအကာအကွယ်ယူတဲ့ဟာပဲစင်ကြယ်စင်လက်ပေးခြင်းတစ်မျိုးပဲပေါ့နော်အလွယ်ပြောမယ်ဆိုကတော့ psychology မှာဆို defense mechanism ပြောတာ There are numerous references in Buddhist literature to men and women living ordinary normal family lives who successfully practice what the Buddha taught and realize nirvana. So ဘုရားကစာပေထဲမှာဆိုရင်အဲ့လိုတာမန်ယောက်ျားမိန်းမတွေအိမ်အောင်သားမွေးလုပ်ပြီးမှလောကအလယ်မှာနေပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတော်တွေကိုကောင်းစွာလိုက်နာကျင့်သုံးတော့ဒါကြောင့်မလို့အဲ့လိုပြိနေဗန်ကိုမျက်မှောက်ပြုတ်သွားတယ်လို့တရားရသွားတယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေကအဲ့လိုမျိုးအကူကားတွေကျန်ကားတွေကိုနဲတာမဟုတ်ဘူးဗုဒ္ဓစာပေတယ်မှာ Which got the wanderer ဝိသဂေါတဆိုတဲ့ပရပိုက်လေနော်အရှိကအနတ္တအခန်းထဲမှာပါခဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လေမြတ်စွာဘုရားကိုမေးခွန်းနေလာမေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လေ When asked the Buddha straightly forward တခါကလေသူမြတ်စွာဘုရားကိုလာပြီးမေးခွန်းနေမေးတယ်ဝိသဂေါတတော်တော်မေးခွန်းနေမေးတာပဲသူကျေးဇူးတင်ရမယ်သူမေးခွန်းနေမေးတာကြောင့်မလို့တို့တွေအများကြီးမြတ်စွာဘုရားတရားတွေသိရတာလေနော် So အနတ္တအကြောင်းလည်းသူမေးခဲ့ပြီလေဒီမှာလည်းသူကမေးသေးတယ်ဓာတ်ရိုက်မြတ်စွာဘုရားကိုတဲ့မေးတာဘာလဲဆို whether there were laymen or women leading the family life who follow his teaching successfully and attain to high spiritual state အိယာထီထောင်နဲ့လူဝတ်ကြောင်ဘဝမှာနေတဲ့ယောက်ျားမိန်းမတွေမှာရှင်ဖျားရဲ့တရားတွေကိုနာယူပြီးမှတကယ်ကိုမှအောင်မြင်နဲ့ကျင့်သုံးတာကြောင့်မလို့နိဗ္ဗာန်ရောက်သွားတဲ့လူတွေသို့မဟုတ်တခြားတော့အစဉ်မြင့်တဲ့တော်တာရန်တို့တရားကန်တို့ဘာတို့အနာကန်တို့ဖြစ်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရှိလားဆိုပြီးမြတ်စွာဘုရားတဲ့လာလျှောက်ဖူးတယ်တဲ့လာမေးဖူးတယ် The Buddha categorically state that there were not one or two not 100 or 200 or 500မြတ်စွာဘုရားဘယ်လိုမျိုးပြန်ဖြေလဲဆိုတော့အဲ့ဒီလိုမျိုးတဲ့တယောက်နှစ်ယောက်မဟုတ်ဘူးတဲ့100 200မဟုတ်ဘူးတဲ့400 500မဟုတ်ဘူးတဲ့ but many more lay and women leading a family life who follow his teachings successfully and attain to the high spiritual state အများကြီးပဲရာနဲ့ထောင်နဲ့မကဘူးအများကြီးပဲမြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတော်တွေကိုနာယူကျင့်သုံးပြီးအဆုံးအမတွေကိုလိုက်နာပြီးတော့နိဗ္ဗာန်လိုမျိုးအစင်မြင့်တဲ့တရားတွေကိုမျက်မှောက်ပြုသွားတဲ့အကျိုးရသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရှိတယ်ဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားတိတိလေးလေးဖော်ထုတ်ဟောကြားခဲ့ပါတယ်ဒီကြောင့်လည်းမြတ်ကြီးမနေကစာအုပ်ထဲမှာတွေ့ရပါတယ် It may be agreeable for certain people to live a retired life in a quiet place away from noise and disturbance, but it is certainly more praiseworthy and courageous to practice Buddhism living among your fellow beings, helping them and being for service to them. It may perhaps be useful in some cases for a man to live in the retirement for a time in order to improve his mind and character as preliminary moral, spiritual and intellectual training, to be strong enough to come out later and help others. But if a man lives all his life in
solitude, thinking only his own happiness and salvation without caring for his fellow. This surely is not in keeping with the Buddha's teaching, which is based on love, compassion, and service to others. It may be agreeable that, yeah, Dory, look at the assembly gown, simply parliament, Yaubak, parliament. For some people, the children to live a retired life in a quiet place away from noise and disturbance. Hello, Lubo, Korea, Susu, Yan, then we now share the any game way be ma. In that agent and the arima. The good TD nature, Pokuri to a caro. Yeah, a simple gown, simple mamma, no, Yaubak. But it is certainly more praiseworthy and courageous to practice Buddhism living a man, your fellow being, helping them and being of service to them. Diamond Lu Loga them a neat time bima, Ludari a chinin, Guni, Yain baby, Lumu and then Tawani go 10,000 below. Neso Piao, Neso Pia Diario, Jindoninga. Immidan go ma Gaumia de Gesa. Immidan go my Damushi de Yesuan that did in a sheet, Gate Samu, Losa Mumu, Pidezra Dore, Chimonya Hamabe. It may perhaps be useful in some cases for a man living in the retirement of a time in order to improve his mind and character as preliminary moral, spiritual and intellectual training, to be strong enough to count later and help others. Oh, okay, Dorama Dwabima near, the outer the Gura TD near, Padra Lesolution, Dupure, Tilata Maripina, Wally, Tilata Maripina, Rene, a gin say near the border, a gin say I do, Gaumulao, Dorama, the outer Dwan Navy, my TD Navy, my chain ten Jalo. Lee Jimmy Egasari Navy Ro. Ari Lola Bees or a Kama Doani Piala Bima Lureu Lu Amiao Piami Makuni Social Dam, you pity them, you know. But if a man live all his life in solitude, thinking only his own happiness and salvation, well came for his follow, this surely is not in keeping with the Buddha's teaching, which is based on love, compassion, and service to others. I don't know when the door and the go red navy, the go red ginger, Bima. To go and say China, to it the go ye China mood. Go get the mood at Drapema. Ye will be ma. I ginger ato needed Dorama, ginger ato needed the variny, ginger ato needed solution, no. Blue to me a jewel and they bunai no man. I'm a jewelry. But they move in it, the Delawalu, Egasari name as solution. Miasopia, a chicken diary pit, the Nagiuna, Gina, Raro, Kayuna, Tararo, to the bow Yain Gunira, so right, Harine, Meli, Messi or row, Lilion Trimishiro Pitomo, Miasopia diary. Yeah, it's okay. The Cholu resolution, Dorema, Dwabima, Nichinyare. This is age and now shaking me. Ato Chinyare. I look Dwabi Ato Biro Lumu and loaded, so you know, imminent Chijubu on it. Dorema chain diner Kula Donny like day. Gugu to Delao, Guekujin Tilari, say any the border, mean Delao. Nyampinyari G Lao, Jinya Atobi, a chain diner the Kuyao in Pialare, Ludario, a Jew Pure, so Imidango, my gone a low. As Lomo when a Dorama Dwani the Goyi Pio Shin Mudra. The Goyi Lumia Mudra and Dwani needed, so you know. Yes, of your pure delight, oh, sorry, a Mita Gayuna, so that they are in it. Saint Jim Bella Pidwai, no? Mita Saint Jim Bella Haguma, Mita Gayuna, so that they are in it. Leoni Mumishido. One might now ask if a man can follow Buddhism
while living the life of an ordinary layman, why as the Sangha, the orders of men established by the Buddha? The order provides opportunity for those who are willing to devote their life not only to their own spiritual and intellectual development, but also to the service of others. An ordinary layman with a family cannot be expected to devote his whole life to the service of others, whereas a monk who has no family responsibilities or any other worldly tie is in position to devote his whole life for the good of many, for the happiness of many, according to the Buddha's advice. This is how, in the course of history, the Buddhist monastery became not only a spiritual center, but also a center of learning and culture. Okay, well, now as also in media, I see like that. If a man can follow Buddhism, why living the life of an ordinary layman? Why was the Sangha, the orders of men, established by the Buddha? Okay, တာမန်လူဘဝမှာနေထိုင်ပြီးမှကျင့်ကြံအားထုတ်နိုင်ပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလို့မြတ်စွာဘုရားတန်ခါအဖွဲ့အစည်းတွေပါတယ်တိဆောက်ခဲ့တာလဲဆိုတာမေးစရာရှိတယ်တကယ်တော့ the orders ဒီတန်ခါအဖွဲ့အစည်းဆိုတာ provides opportunity for those who are willing to devote their life not only to their own spiritual and intellectual development. So through alreadyသူတို့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်ဘာသာရေးဆိုင်ရာအတိညာပိုင်းဆိုင်ရာစိတ်နေသဘောထားတွေဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ဖို့ရာအတွက်သာမကပဲနဲ့ but also to serve the other တခြားလူသားတွေအတွက်ပါအကျိုးတွေပြုစုပြောထောင်ပေးမယ်ဆောင်ရွက်ပေးမယ်ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်တွေနဲ့ရဟန်းဝတ်ကြတာတဲ့ an ordinary layman တာမန်လူတယောက်ဆိုတာကလူဝတ်ကြောင်ဆိုတာက with a family မိသားစုတွေရှိတယ် so cannot be expected to devote his whole life to serve all others, whereas a monk who has no family responsible or any other worldly tie တာမန်လူတယောက်အနေနဲ့လူဝတ်ကြောင်အနေနဲ့ကြောင့်မိသားစုရှိတဲ့အတွက်သူ့တဘဝလုံးဒီအများကျိုးအတွက်ဆိုပြီးမှလှုပ်ဆောင်ပါမယ်ဆိုတာမျိုးမျောလင့်နေလို့မရဘူးဟုတ်တယ်လှုပ်တာတော့လှုပ်ရမှာပဲဒါပေမဲ့သူတို့စီကနေအများကြီးမျောလင့်နေလို့မရဘူးဘာလို့သူတို့ကမိသားစုတွေရှိတယ်ဘက်ယဟန်တွေကြတော့မိသားစုတာဝန်တွေမရှိဘူးလောကဝတ်ကိစ္စတွေမရှိတဲ့အတွက်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ယဟန်တာဝကတပည့်တွေကကြောင့် is a position to devote his whole life for the good of many သူရဲ့ဘဝတစ်ခုလုံးယင်းနှိမ့်မြုပ်နှံထားလို့ရတယ်ဘာအတွက်လဲဆိုတော့ for the good of many လူအများရဲ့ကောင်းကျိုးအတွက် for the happiness of many အများရဲ့ဒုက္ခချမ်းသာအတွက် according to Buddha's advice အဲ့ဒါပါလဲဆိုမြတ်စွာဘုရားရဲ့အကြံပေးစကားပဲဘဟုဇနဟိတာယဘဟုဇနဒုက္ခယလို့ခေါ်တာ That is how in the course of history ဒါကြောင့်မလို့တဲ့တမိုင်းမှာတက်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် the Buddhist monastery became not only a spiritual center တော့ဘုရားကျောင်းကန်နေရဘုန်းကြီးကျောင်းနေရဘာသာရေးအဆောက်အဦတွေမကဘူး also a center for learning and culture အဲ့ဒါတွေကတင်ယူဖို့တင်ကြားဖို့အတွက်နေရာတွေယဉ်ကျေးမှုရဲ့နေရာတွေအမွေအနှစ်တွေဖြစ်လာခဲ့ကြတာ The Sigala Sutta number 31 of the Digha Nikaya shows with what great respect the layman's life, his family and social relations are regarded by the Buddha. So သင်္ကာလဝါဒတုတ်လို့ခေါ်တယ်မြန်မာလိုတော့သင်္ကာလတုတ်ပေါ့နော်ဒီကနေ့ကမှာရှိတယ်နံပါတ်33တုတ်မြောက်မှာရှိတယ်အဲ့ဒီတုတ်မှာဆိုမြတ်စွာဘုရားလူဝတ်ကြောင်တွေရဲ့အိမ်တော်ဘဝနဲ့လူမှုဆက်ဆံရေးဟာဘယ်လိုမျိုးအမျက်တနိုးအလေးထားတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်မြတ်စွာဘုရားဒီလူပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့ဘဝတွေသူတို့ရဲ့အိမ်တော်တွေဘဝသူတို့ရဲ့လူမှုဝန်ကျင်ဆက်နွယ်မှုတွေကိုဘယ်တော့အလေးထားတယ်ဆိုတာကိုအမှတွေ့ရလိမ့်မယ်အယံမနဲ့စိတ်ကလာ
used to worship the 6 cardinal points of the heavens: east, south, west, north, neither, and zenith. In obeying and observing the last advice given him by his dying father, the Buddha told the Yaman that in the noble discipline, Ariya Vinaya, of his teaching, the 6 directions were different. According to his noble discipline, the 6 directions were east, parents; south, teachers; west, wife and children; north, friends, relatives, and neighbors; neither, servants, workers, and employees; zenith, religious men. A Yemen name Thingalaဆိုတဲ့ကောင်လေးတယောက်ပေါ့နော် used to worship the 6 cardinal point of the heaven. သူကအရက်6မျက်နှာကိုသူကချစ်ခုပူဇော်လေးရှိတယ်အဲ့လိုအထွတ်အမြတ်ထားရတာပေါ့နော်သူတို့ဘာသာရေးရပေါ့ဘာသာရေးရအထွတ်အမြတ်ထားရအရက်6မျက်နှာကိုချစ်ခိုးလေးရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကဘာတွေလဲဆိုတော့ east, south, west, north, neither, and zenith. အဲ့ဒီရဲ့အရှိအနောက်တောင်မြောက်အောက်ရဲ့အထက်ရဲ့ဆိုတဲ့ဟာပေါ့အဲ့ဘာလို့ချစ်ခိုးရလဲဆိုတော့ in obeying and observing the last advice given him by his dying father သူဖေတေခံနေမှာသူ့မာခဲ့တဲ့ဆုံးမစကားမို့လို့တဲ့ So the Buddha told the Yemen in the noble discipline of his teaching, the 6 directions were different. မြတ်စွာဘုရားကပြောတယ်ငါတို့ရဲ့အရိယာသာသနာမှာပေါ့နော်အရိယာဝိနည်းရမှာအဲ့ဒီမှာဒီအရက်6မျက်နှာဆိုတာမင်းပြောတဲ့ဟာနဲ့တော့မတူဘူးတဲ့ Okay တဲ့ according to his noble discipline မြတ်စွာဘုရားရဲ့အရိယာဝိနည်းအရာတော့ပေါ့အရိယာဝိနည်းအရာပေါ့နော်အဲ့ဒီအရက်6မျက်နှာဆိုတာတဲ့ is အရှိရက်ဆိုတာ parents မိဘတွေပြောတာတဲ့တောင်ရက် south တောင်ရက်က teacher ဆရာတွေတဲ့ west အနောက်ရက်က wife and children အဆွေခင်ခင်ပွန်းဇနီးမယားတွေသမီးသားတွေတဲ့ north မြောက်ရက်ကြတော့တဲ့ friends တကယ်ချင်း relatives အဆွေမျိုးတွေ neighbors အိမ်နာနီးချင်းနေတဲ့ neither အောက်အရက်ကြတော့တဲ့ servants workers and employees ဝန်ထမ်းတွေအလုပ်သမားတွေအခိုင်းစီအစီပါတွေပေါ့နော် and zenith အထက်အရက်ဆိုတာကြတော့ religious man ဘာသာရေးနဲ့ဆိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပေါ့ဆိုလိုတာတော့တမနာပြမနာတွေအဲ့ဒီရဲ့6မျက်နှာကိုရှစ်ခိုးရတယ်တဲ့မြတ်စွာဘုရားပြောပြတာ One should worship these 6 directions, said the Buddha. Here, the word worship, namasiyas, is very significant. For one worship something sacred, something worthy of honors and respect. These 6 family and social groups mentioned above are treated in Buddhism as sacred, worthy of respect, and worship. But how is one to worship them? The Buddha says that one could worship them only by performing one's duties toward them. These duties are explained in his discourse to Singhala. So, one should worship these 6 directions. ဒီအရက်6မျက်နှာကိုရှစ်ခိုးပူဇော်တဲ့နေရ Here the word worship နမတ်စီယလို့ခေါ်တဲ့ရှစ်ခိုးခြင်းဆိုတဲ့စကားလုံးနမတိယပေါ့နမတိယအဲ့ဒီစကားလုံးကအင်မတန်ကိုမှလေးနဲ့တဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှိတယ်တဲ့ဘယ်လိုမျိုးတွေကိုရှစ်ခိုးရလဲဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးနမတိယကsomething sacred, something worthy of honors and respect. အင်မတန်ကိုမှ
ပူဇော်ထိုက်တဲ့အရာအထွတ်အမြတ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုရှ िख ိုးပူဇော်တဲ့အမျိုးအလေးမြတ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုရှ िख ိုးပူဇော်တဲ့အမျိုး so ဗုဒ္ဓဘာသာလိုရဆိုရင်ခုနပြောတဲ့6ခုပုဂ္ဂိုလ်6မျိုးပေါ့နော်အုပ်စု6ခု the six family and social groups အရေး6မျက်နှာမူတည်တဲ့အဖွဲ6ခုပေါ့မှာမိဘတွေဆရာသမားတွေဇနီးမယားတွေတမိသားတွေမိတ်ဆွေပေါင်းတင်တွေအဆွေမျိုးညာတကားတွေအိမ်သားနီးချင်းတွေ even အစီခိုင်းအစီအပါအလုတ်သမားတွေဝန်ထမ်းတွေဘာသာရေးသမားတွေအားလုံးကရှ िख ိုးရမယ့်ပုဂ္ဂိုလ်တွေဒါပေမဲ့ဘယ်လိုရှ िख ိုးမှာလဲ how is one to worship them သူတို့ဘယ်လိုရှ िख ိုးမှာလဲထားပါတော့မိဘတွေဘာတွေကထားပါအောင်အစီခင်ဘိုးနဲ့အဆွေအဲ့ဒီအစီအရန်နေအလုတ်သမားတွေဘယ်လိုရှ िख ိုးမှာလဲဒါသမီးတွေမိဘဘယ်လိုရှ िख ိုးမှာလဲအော်ဒါဒီဘလို့ရပါနော် The Buddha says that one could worship them only by performing one duties toward them ဘယ်လိုရှ िख ိုးရမှာလဲဆိုတော့သူတို့ပေါ်မှာရှိရမယ့်တာဝန်တွေကိုဖြည့်ဆွက်ဖြည့်ကျင့်နေရဖြင့်ရှ िख ိုးပူဇော်ရမှာတဲ့ These duties are explained in his discourse to Sengala အဲ့ဒီသင်္ဃလောဝါဒတုတ်ထဲမှာအဲ့ဒီရဲ့တာဝန်တွေကိုတေချာရှင်းပြထားပါတယ် First, parents are sacred to their children. The Buddha says parents are called Brahmins. The term Brahma denotes the highest and most sacred conceptions in Indian thought. In it, the Buddha includes parents. So, in good Buddhist families, at the present time, children literally worship their parents every day, mornings and evening. They have to perform certain duties towards their parents according to the noble disciplines. They should look after their parents in their old age, should do whatever they have to do their behalf, should maintain the honors of the families and continue the family tradition, should protect the world and by their parents, and perform their funeral rites after their death. Parents in their turn have certain responsibility toward their children. They should keep their children away from evil causes, should engage them in good and profitable activities, should give them a good education, should marry them into a good family, and should hand over the properties to them due course. First, the Patamaro. Parents, Mibaria, are sacred to their children. That the Miri Dwado, a Tumia Taziabe, Mibaria. Here, the Buddha says, parents, Mibaris are called Brahma. Brahma look for the Pali Brahma Ti Mata Pitayo. The term Brahma, Wahara, denotes the highest and most sacred conception in Indian thought. Indian Ayuwarama, any Brahma, so the Galoma, a say a mizo and Piro, a 2 piece of the Galoma. And it is in the Buddha include parents. Buddha Varamaro Alabale, so me how So, in good Buddhist family at the present time, Dinekima in Buddha Vada, Midazu winning solution. Balojale, Buddha, Soma, Goza, Laina Java Resure, Midazu solution. Children literally worship their parents every day, mornings and evening. Clearly, need Manago Nyao, Mibaru, Shikupuzo Jare, Manaka Jana Cowbo. And below, Elohim Magari, Baolo Yaom, they have to perform certain duty toward their parent according to the noble discipline.
They should look after their parent in old age. Okay, so that means me ba poma sound jam and would the Irish it. No, Ria, Mesopia, Tadana Mazurushin, Mesopia, Asoma. That media blurry, that media me body blue sound shaman and surore. They should look after their parent in their old age. Me body at the Gila be solution. Jibilla me body gone to abuse sound shaman. And should do whatever they have to do on their behalf. Me body goes look somewhere a movie alone with looks on. Should maintain the honor of the family and continue the family tradition. Me that do a gonde carrigo, tainting social man. Me that do a tone and sinlarigo. Mabiao, tainting social man. And should protect the world and by their parent. Me bari, shall put out a busy osari, Mabiao, something me. And perform their funeral rites after their death. Through the BB solution, through a naive sorry. No, Erarigo, they shall look be a man, Lumia way, you know. Savannah Blubia, Pujin danger. Pujin danger. I do work sorry, Wally, they shall give the Lopiam, they beat highlight to Remia, you know. Parents, me variale. In their Tentrubagani by Lopiam have certain responsibility toward their children. Kalidi dread. Which are Lopiame Tawani Shide. By later, they should keep their children away from evil cause, the Macone Ariane, Macone Duzi idea, Damija me. Should engage them in a good and profitable activity. Gaune, Jumia de Shide, the Amuke Sarigo. Bowing looks on Taitonya, me baria. Should give them a good education. Pinyarigon, Timbiame. Should marry them in a good family. Going on Gong Tatamirinet. Timia ain't no one, Nibima. I was going on Gong ain't no one, Nibima. Tatamirinet. Timia Biame. Hold the Caligachirinet. Bizarre. And should hand over the property to them in due course. No, that's a miracle. Liao better come. A muy busy osari. Quen and be a man. That me body would dear. No, or that me me barigo looks on me would dear. Naja shitty. That the me would wearing a diamava. Sareba, a 10 young needed luso. That it dear, no. That the me would and me ba would me ba wokale. Ngā kūle nā, te āra le. Kawea le linga le te nā le, te rama la. Chue mui me pia, saung yue si me, mui gan tai si, lu mia wei yue, saung lui miu nue, wu ngā dwe, jim hui tā ru rā, so pi ma le nā. Tāta mi le ā le pi ma. Lau ā le wu te ā re bo. Mi ba wu jā rā ba le. Ma kāo mi tā, kāo ya nyo le. At that thing they pay with knee, Tamia Jenny, Wanga in. So we might be very what the other alone. I mean, I don't want the hour. Don't it? I then Jones are getting a sorry pay out wrong. Okay. Second, the relation between teacher and pupil. A pupil should respect and be obedient to his teacher. Should attend to his needs, if any, should study earnestly, and the teacher, in his turn, should train and shape his pupil properly, should teach him well, should introduce him to his friends, and should try to procure him security or employment when his education is over. So, Dutiya garo. The relation between teacher and pupil. See, I didn't debate that. The pupil, the parent, should respect and be obedient to his teacher. See, I will lead me, Biro, line a jindoa me, and see, I
စီကံစီးမြင်တွေကိုလိုက်နာကျင့်သုံးရမယ် should attend his need if any ဆရာလိုအပ်ချက်တွေရှိရဆိုရင်ဖြည့်ဆည်းပေးရမယ် should study honestly အမြဲတမ်းမှကြိုးကြိုးစားစားနဲ့တင်ရမယ်ပေါ့တပည့်က and the teacher ဆရာကကြတော့ in his stand သူဘက်ကဘာတွေလုပ်ပေးရမှာလဲဆိုတော့ should train and shake his pupil properly သူရဲ့တပည့်ကိုကောင်းကောင်းမွန်မွန်တင်ကြားပေးရမယ်ကောင်းကောင်းမွန်မွန်ပုံသွင်းပေးရမယ် should teach him well ကောင်းကောင်းစာတင်ပေးရမယ် should introduce him to his friend and then မိတ်ဆွေပေါင်းတင်နေနဲ့မိတ်ဆက်ပေးရမယ်ဟိုဆရာကိုတပည့်ကဒါကတော့ကျွန်တော်ထွေးလေးပါစောင့်ရှောက်ပါအောင်လိုအပ်တဲ့ကူညီတွေပေးပါအောင်ဘာညာပေါ့လေနော်အဲ့လိုမျိုးမိတ်ဆက်ပေးရတယ် and should try to procure him security or employment when his education is over so ပညာရေးပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းဆရာကနေပြီးတော့သူ့တပည့်ကိုလုပ်ငန်းကိုင်ငန်းအခွင့်အလမ်းတွေအတွက်ရှာဖွေပေးရတယ်မိတ်ဆက်ပေးရတယ်ဒါတွေပဲလုပ်ပေးရတယ်ဒါဆရာရဲ့ဝတ္တရားတွေဒါလေးတို့ငယ်ငယ်တော့ဒါတွေအကုန်တင်ရပါတယ်ဟိုငယ်တော့ဗာလေဗလာစာအုပ်ရဲ့နောက်ကျော်ဘုံတွေမှာလဲအဲ့ဒါလေးပါလေနော်ဟိုတပည့်ဝတ်ဆိုလို့ရှိရင်ညီညာထကြွစုံမနာယူလာမူကြိုစီထန်နီးလှုပ်ကြွေတင်တွေးအန်ရွတ်တပည့်ဝတ်မချွတ်ငါးခုတာဆိုပြီးပါလေခုနဆရာဝတ်ကြပါလေအသက်လဲတင်ပဲ့ပြင်ဆုံးမတိတ်ပမချမ်းဘေးရန်စီကတင်ရအဖို့ဆရာတို့ကျင့်ဖို့ဝတ်ငါးပြားဆိုအဲဒီတော့ကရွတ်ကြရတဲ့ကြပြလေးတွေစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတယ် Okay, thought. The relation between husband and wife. Love between husband and wife is considered almost religious or sacred. It is called Sadhara Brahmacharya, sacred family life. Here too, the significance of the term Brahma should be noted. The higher respect is given to this relationship. Wives and husbands should be faithful, respectful, and devoted to each other, and they have certain duty towards each other. The husband should always honor his wife and never be wanting in respect to her. He should love her and be faithful to her, should secure her positions and comfort, and should please her by presenting her with clothing and jewelry. The fact that the Buddha did not forget to mention even such a thing as the gifts a husband should make to his wife show how understanding and sympathetic were his human feelings toward ordinary human emotions. The wife, in her turn, should supervise and look after household affairs, should entertain guests, visitors, friends, relatives, and employees, should love and be faithful to her husband, should protect his earnings, should be clever and energetic in all activities. So already niyama tatiya ani ne ro the relation between husband and wife လင်းနဲ့မယားကြားကဆက်ဆံရေး Love between husband and wife လင်းနဲ့မယားကြားကချစ်ချင်းမြတ်တာအဲ့ဒါတွေက is considered almost religious or sacred အဲ့ဒါတွေကတကယ်ကိုမှဘာသာရေးလို့ပဲအဲ့ဒါတွေကတကယ်ကိုမှပဲအမျက်တနိုးပဲဘာသာတရားနီးပါပဲပေါ့လေနော် It is called Sadhara Brahmacharya, sacred family life တဲ့ပမာလို့တော့ပါဠိလိုတော့ Sadhara Brahmacharya လို့ခေါ်တယ်မြင့်မြတ်တဲ့အိမ်အောင်နေဘဝဆိုရယ် Here too ဒီနေရာမှာလဲ the significance of the term Brahma ဆိုတဲ့ term က should be noted
The higher respect is given to this relationship အမြင့်မားဆုံးသောလေးစားမှုကိုပြထားခြင်းဖြစ်တဲ့ဒီလင်းနဲ့မယားဆက်ဆံရေး wives မယားတွေဇနီးမယားတွေ husband လေးယောက်ျားတွေအားလုံးက should be faithful respectful and devoted to each other တယောက်နဲ့တယောက် faithful ဖြစ်ရမယ်ယုံကြည်မှုတရားအပြည့်ရှိရမယ် respectful လေးစားမှုလည်းရှိရမယ် and devoted to each other တယောက်နဲ့တယောက်အမျက်တနိုးရှိကြရမယ်တဲ့ The husband should always honor his wife and never be wanting in respect to her လေးယောက်ျားဆိုလို့ရှိရင်သူမယားပေါ်မှာကျင့်ရမယ်ကျင့်ဝတ်တရားတွေရှိတယ်မယားကိုအမြဲတမ်းအမျက်တနိုးဂုဏ်ပြုခေါ်ဝေါ်နေရမှာဘယ်တော့ခါမှမလေးမစားတဲ့နှိမ်ချပြီးမှမခေါ်ဝေါ်ရအောင်လင်မယားအကိုရဲ့မယားကိုလင်ယောက်ျား He should love and be faithful to her သူချစ်ရမယ်အပြီးတော့ယုံကြည်မှုလည်းရှိရမယ် should secure her position and comfort သူရဲ့အနေထားနဲ့သူလုံလုံချုံချုံရှိအောင်တက်တောင့်တက်တာဖြစ်အောင်အိမ်မှုကိစ္စတွေအဲ့ဒါတွေကိုဆောင်ရွက်ပေးရမယ် should please her by presenting her with clothing and jewelry သူကိုလက်ဆောင်တွေအဝတ်အစားတွေလက်ဝတ်လက်စားတွေဆင်ပေးတယ်လက်ဆောင်တွေပေးချင်ရပြီသူဝမ်းမြောက်စေရမှာမြတ်စွာဘုရားရဲ့နော်မြတ်စွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမအင်တန်ကိုမှလူသားဆန်တာကိုဒီနေရာမှာတွေ့ရတယ်နော်လင်ယောက်ျားကဘယ်လိုလဲဇနီးမယားကိုလက်ဆောင်ပစ္စည်းတွေပေးတယ်ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားပြောပြဖို့မမေ့နေဘူးတလားအဲ့ဒါတတိတရားမြတ်စွာဘုရားပြောပြတယ်အဲ့ဒါပါလဲဆိုတော့တာမန်လူသားတွေမှာတာမန်အိမ်တော်ရေးတွေမှာဒီလိုအကျဉ်းလင်မယားတွေကြားထဲမှာချစ်သူတွေရည်စားတွေကြားထဲမှာဒီလိုတယောက်နဲ့တယောက်အမျက်တနိုးလေးလက်ဆောင်လေးတွေပေးခြင်းအပြင်ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာကြတာကိုမြတ်စွာဘုရားကောင်းကောင်းသိရတယ်အဲ့ဒီအတွက်အဲ့ဒါလေးတော့မချန်ခဲ့ဘူးမြတ်စွာဘုရားတည်တည်ချာချာ highlight လုပ်ပြီးမှလင်ဝတ်တရားထဲမှာထည့်ပြောထားတယ်ပေါ့နော်ရန်ကုန်မှာဒီဟာလေးကိုဖတ်ရတဲ့အခါမှာဆိုမြတ်စွာဘုရားကိုအင်မတန်ကိုမှကြည်ညိုမိတယ်။အော်တန်တရားအတွက်အကျိုးကိစ္စတွေလောကုတ္တရာအကျိုးကိစ္စတွေကိုပြောတဲ့အခါမှာလည်းလူလူသေးမရှိချွင်းချက်မရှိဟောကြားဆုံးမခဲ့တယ်မြတ်စွာဘုရားလောကီရေးကိစ္စတွေကိုပြောပြဆုံးမတွင်တင်တဲ့အခါမှာဆိုလဲဒီလိုမျိုးအသေးအဖွဲ့လေးတော့ဒါတကယ်တမ်းဆိုဘာသာရေးသမားတွေနဲ့ဘယ်ဘာသာရေးသမားမှဒီလိုမျိုးအိမ်တော်ရေးကိစ္စတွေမှာထူးအချစ်ရေးကိစ္စတွေမှာဒါတွေကစအသေးစိတ်ထည့်ပြောနေမှာမဟုတ်လေနော်လက်ဆောင်ပြကတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးလက်ဆောင်ပန်နာလေးတွေကိုပေးတာစဂိမ်းဒီဇိုင်းနဲ့မမေ့လို့ထည့်ပြောထားခဲ့တယ်အင်မတန်ကိုမှမြတ်စွာဘုရားလေးစားကြည်ညိုရပါတယ်လင်ကျိုး၅ပါးတင်စားဆရာတော်ရေးထားတာဘယ်လိုလဲဆိုမထေမဲ့ကင်းအနင်းဥစ္စာမိစ္ဆာမမဝတ်စားစင်မျက်နှိုးကျင်နဲ့ငါအင်လင်းကျင်လင်းကျင်ပါဆိုမရဘက်ကလည်းအတုံးလဲနဲ့ပြန်ပြီးမှဟောတာလောက်ရတယ်မရဘက်ကနေပြီးမှလည်းတာဝန်တွေဖြည့်ဆည်းပေးရတယ် should supervise and look after household affairs မရအတုံးလဲအပြင်အိမ်တော်မူပြုဝယ်ကိစ္စတွေကိုစီရင်အုပ်ချုပ်ရတယ်ပြီးရင်ဆိုတခြားအဲ့လိုမျိုးတခြားဖောက်ပြန်မှုတွေပါတယ်မရှိအောင်လဲတခြားမိန်းမတွေနဲ့ပေါ့ဖောက်ပြန်မှုတွေမရှိအောင်လဲဂယုစိုက်ထားရတယ်ဂယုစိုက်ရတယ်ပေါ့လေ should entertain guests visitor friends relatives and employees လို့အိမ်မှာဧည့်သည်တွေပါတွေအဆွေမျိုးတွေဘလူတွေလာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဝတ်ကြည့်ပေးရတယ်တဲ့ and should love and be faithful to her husband သူယောက်ျားကိုချစ်ရမယ်သူယောက်ျားကိုအစဉ်ချင်းမြတ်နိုးပြီးတော့တရားရှိရမယ်ပေါ့ယုံကြည်ရမယ်ပေါ့နော် should protect his earning
သူရဲ့ရှာဖွေထားတဲ့စီးစိမ်ဥစ္စာတွေကိုကာကွယ်စောင့်ရှောက်ရမယ် should be clever and energetic in all activity အလုံးစုံသောကိစ္စတွေမှာလိမ်မာပြီးမှမပြင်းမရအောင်အမြဲတမ်းတွက်လက်ချက်ချနေရမယ်အမျိုးသမီးမျိုးဖြစ်ရမယ်ပေါ့အဲ့ဒါမရခြင်းပေါ့အဲ့ဒါဆိုအိမ်တွင်းမှုလုပ်တယ်တိမ့်ထုတ်တေချာမိစ္ဆာရှောင်းခြင်းလျော်အောင်ဖြန့်ချီပြင်းရည်မမှုဝတ်ငါးစုအိမ်သူကျင့်အပ်စွာဒါမရဝတ်တရား okay number 4 the relation between friends relatives and neighbors they should be hospitable and charitable to one another should speak pleasantly and agreeably should work for each other welfare should be on equal terms with one another should not quarrel among themselves should help each other in need and should not forsake each other difficulty so လေးခုမြောက်ကတော့ the relation between friends တကယ်ချင်းတွေ relatives အဆွေမျိုးတွေ neighbors တွေအိမ်နီးနားချင်းတွေဆက်ဆံရေး they should be hospitable and charitable to one another အချင်းချင်းပေါ်ပေါ်ရွေပြောဆိုရမယ်သူနဲ့တူကိုဖေးမဆောင်ရှောက်ကြရမယ် should speak pleasantly and agreeably ညင်ညင်သာသာနဲ့ပြောပြောမြောင်းနဲ့တင့်မြတ်တဲ့စကားတွေပြောဆိုကြရမယ်တယောက်နဲ့တယောက်စေတနာနဲ့မေတ္တာတွေရှိရမယ် should work for each other welfare တယောက်ရဲ့အကျိုးတွေတယောက်ရဲ့အကျိုးတွေအတွက်အပြန်အလှန်ဆောင်ရွက်ပေးကြရမယ် should be equal in time with one another တန်းတူညီမျှဆက်ဆံရမယ်တန်းတူညီတူဆက်ဆံရမယ် should not quarrel among them အငင်းပွားမှုတွေပါတယ်အချင်းချင်းခိုက်ရန်ဖြစ်ပွားမှုတွေမရှိရဘူး among themselves should help each other in need တကယ်ချင်းတယောက်နဲ့တယောက်အကူအညီလိုရတဲ့အခါမှာကူညီဆောင်ရှောက်ရတယ် you know friend in need is a friend indeed လေအကူအညီလိုရတဲ့အချိန်မှာဆောင်ရှောက်တဲ့တကယ်ချင်းကတကယ်ချင်းရင်းလေမိတ်ဆွေရင်း should not forsake each other in difficulty ဘေးရနေနဲ့ကြုံတွေ့တဲ့အခါမှာစွန့်ပစ်ပြီးမှမသွားရဘူးလေအဲ့ဒါမိတ်ဆွေတွေရဲ့ကျင့်ဝတ်တွေဒါဘယ်လိုပြောလဲဆိုပေးကမ်းချီးမြှင့်ကိုနဲ့ရှင်ထားစီးပွားဆောင်ရွက်နှုတ်မြွက်ချိုတာတစ္ဆာမန်စေဝတ်ငါးထွေကျင့်လေမိတ်ဆွေတဟာတဲ့ကျင့်လေမိတ်တဟာ sorry okay fifth the relation between master and servant the master or the employer has several obligations toward his servant or his employee work should be assigned according to ability and capacity adequate wage should be paid medical needs should be provided occasional donations or bonus should be granted the servants or employee in his turn should be diligent and not lazy honest and obedient and not cheat his master he should be earnest in his works okay ငါးခုမြောက်ကတော့တဲ့ the relation between master and servant အရှင်သခင်နဲ့ဝန်ထမ်းကြားအလုပ်သမားကြားဆက်ဆံရေးတဲ့ the master သို့မဟုတ် the employer အရှင်သခင်ဒါမှမဟုတ်အလုပ်ရှင်က boss ကပေါ့နော် has separate obligation toward his servant or his employee သူရဲ့အလုပ်သမားပေါ်မှာဝန်ထမ်းပေါ်မှာထားရှိရမယ်ဝတ္တရားတွေအများပြားရှိတယ် What should be assigned accordingly to ability and capacity လုပ်ငန်းတာဝန်တွေက the employee ရဲ့လှုပ်ဆောင်နိုင်စွမ်းဝန်ထမ်းရဲ့လှုပ်ဆောင်နိုင်စွမ်းပေါ်မှာမူတည်ပြီးမှခွဲခြားပေးရမယ်မိုးဘယ်နဲ့အတင်းမနိုင်ဝန်တော့ထိုင်လို့မရဘူးလေနော် Adequate wages should be paid သူ့ရဲ့တန်ရာတန်ကြီးကိုလည်းပေးရမယ်အခကျင်းကိုတန်ရာတန်ကြီးလာစားဆိုလဲသူ့ရဲ့တန်ရာလာစားပေးရမယ်လာစားပေးုံနဲ့မပြီးသေးဘူးအလုပ်ရှင်နဲ့အလုပ်သမားကြား Medical needs should be provided ကျန်းမာရေးအတွက်လည်းစောင့်ရှောက်မှုတွေပေးရမယ်ဥပမာဖျားရနာရဆိုလို့ရှိရင်အခါအားလျော်စွာစောင့်ရှောက်မှုတွေပေးရမယ် Occasional donations or bonus
should be granted. အခါအားလျော်စွာလူဒန်းမှုတွေပေးကမ်းစွန့်ကြဲမှုတွေ and bonus ပေးတဲ့အမျိုးပေါ့နော်ဘာခေါ်လဲ bonus ဆိုပုံမှန်လို့စုပေးတာလားအပိုစုပေးတာပိုက်ဆံမုံဖို့ပေးတာအမျိုးတွေလဲအခါအားလျော်စွာတင်းလောက်ပဲဆိုတာလုပ်ပေးရတယ်ဒါမှဒါအလုပ်ရှင်တွေရဲ့ဝတ်တရားတချို့ကပတ်စံပေးခိုင်းတာပဲဆိုပြီးမှအဲ့မျိုးရှိတယ်လေဒါဆိုမဟုတ်တယ်အလုပ်ရှင်မပြီးတာတယ်ဝန်ထမ်းကလည်း the servant or employee အလုပ်သမားတို့မဟုတ်ဝန်ထမ်းကလည်း in this time သူဘက်ကနေဘာလုပ်ပေးရလဲဆို should be diligent and not lazy အလုပ်ကိုထားကြလုံးလိုက်ရှိလုပ်ရတယ်မပြင်းရဘူးတဲ့ honest and obedience ယူသားရယ် obedience ဖြစ်ရတယ်လိုက်နိုင်ရတယ်စီကံတွေဝတ်တရားတွေ and not cheat his master အလုပ်ရှင်ပြန်ပြီးမှမကောက်ကျစ်မစင်းလဲရအောင်မညစ်ရအောင် and he should be earnest in his work အလုပ်မှာအမြဲတမ်းထားကြွနေရမယ်ဒါအလုပ်ရှင်နဲ့အလုပ်သမားကြားထဲမှာဟိုစောင့်ထင်ရမယ်ဟာတွေပေါ့လေနောက်ဆုံးတစ်ခု 6 the relation between religious literally recluse and Brahmins and the laity lay people should look after the material needs of the religious with love and respect. The religious with a loving heart should impart knowledge and learning to the laity and lead them among the good pathway from evil. Number 6ခုမြောက်က the relation between religious and laity လူတွေနဲ့တာမန်လူဝတ်ကြောင်တွေနဲ့ဘာသာရေးသမားတွေနဲ့စာမှာတော့ဘယ်လိုပြောလဲဆို recluse and Brahmin ပေါ့တမနာဗျမနာတွေပေါ့ဘုရားဘာသာဆိုရင်ယဟန်တန်ဃာတွေပေါ့သူတို့နဲ့လူဝတ်ကြောင်တွေနဲ့ကြားမှာ lay people လူတွေကနေပြီးဒကာမတွေကနေပြီးမှ should look after the material needs of the religious အဲ့လိုယဟန်တန်ဃာတွေရဲ့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာလိုအပ်မှုတွေကိုဖြည့်ဆည်းပေးရတယ် with love and respect ချစ်ခင်မှုလေးစားမှုနဲ့ဒါတွေဖြည့်ဆည်းပေးရတယ် the religious ဘာသာရေးသမားတွေကလည်းဒါမင်းခုနပြောရဲဖုံတွေပေါ့လေဖုံတွေကလည်း a well loving heart အမှန်တန်ကိုမှဂယုဏတရားတနာကျင်တာတဲ့နှလုံးသားနဲ့ should impart knowledge and learning to the laity เนาะလူတွေအတွက်တရားတွေကိုဟောပြရမယ်ပေါ့ဆိုဆုံးမကြရမယ်ပေါ့။ဘာလဲမေတ္တာတရားနဲ့ဂရုဏာတရားနဲ့ and lead them among the good path away from evil ဆိုသူတို့အတွက်ကောင်းမှုတွေကိုဖြစ်စေမယ်မကောင်းတာတွေကိုတားဆီးပြီးကောင်းမှုတွေဖြစ်စေဖို့အတွက်အဲ့လိုတရားတွေဟောရမယ် We see them that the lay life with its families and social relations is included in the noble discipline and is within the framework of the Buddhist way of life as the Buddha envisaged it. We see them that the lay life area လူသားရဲ့ဘဝလူရဲ့တာမန်ဘဝ with its families and social relation သူရဲ့မိသားစုတွေလူမှုဆက်ဆံရေးတွေနဲ့ရှိနေတဲ့လူဘဝ is include in noble discipline အဲ့ဒါကအရိယာတွေရဲ့သာသနာမှာလည်းထည့်သွင်းထားရတယ်ဆိုတာတို့အခုတွေ့ပြီလေပေါ့နော် and it's within the framework of the Buddhist way of life အဲ့ဒါကဗုဒ္ဓဘာသာတွေရဲ့ဘဝနေနည်းဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့အကျင့်စဉ်တွေမှာပါရှိနေတာပဲ as the Buddha envisaged it မြတ်စွာဘုရားအမြင်တော်အရာပေါ့နော်မြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒါတွေမြင်ပြီးမှမြတ်စွာဘုရားကောင်းစွာသုံးသပ်နားလည်ပြီးမှဒါတွေကိုထည့်သွင်းထားပါတယ် so ဒီနေရာမှာခဏရပ်ပါမယ်နောက်ထပ်ကျန်နေတဲ့စာမျက်နှာတွေကိုနောက်ရက်ဒီမှာဆက်ပြီးအပိသက်ဖတ်ပြတော့ပါမယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးမင်္ဂလာရှိတဲ့
နှစ်တည့်အခါတည်းများဖြစ်ပါစေလို့ဆုတောင်းမေတ္တာပို့လိုက်ပါရယ်အားလုံးနှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ